Manera mi a bisa, nos papiando riba enseñansa y nos minister Michelle Hooyboer-Winklaar ta hunto cu nos pa dedica su atencion na cona cu nos ta trece dilanti cu ta constantemente cambiando. Manera nos a bisa na comienzo di nos programa, sa enseñansa ta un cos hopi dinamico, e ta cambia constantemente y semper lo bay sigui cambia y nos mester sigui un manera of otro pa nos no keda mucho atras. Mi ta kere nunca nos por keda pareu cu e desaroyonan cu e mekanismo ta demandá di nos enseñansa, pero hecho ta ku nos mester keda basta serka di djele. Nos ta papia un rato pasá riba asuntu di schoolbestuur. Mi a komprendé ku resientemente atrobe ta tin otro kaso, pero e biaha akinan e tabata ku SCOA, ku sorry SMOA, riba asuntu di un rector. Mi a comprende cu e school a ta tin un tempo un cantidad hopi mas grandi, el a baha hopi y awor aki toch e school ta sinti cu nan tin derecho di mantene mesun cantidad di rectornan cu tin. Osea e puesto vacante cu tin nan ke yenele y di parti di ministerio ta pensa cu esaki ta un placa cu nos pusi el otro manera. Sí. Sí, e ta bay over di e conrector. Cu Colegio Arubano tabata tin cuater conrector, pero esey bayendo back den historia ta tempo cu tabata tin 2500 alumno, actualmente tin 1600 alumno. Y e pensamento tabata e ora ey esaki ta un caminda cu lo por baha e cantidad di conrector sin afecta e calidad, mirando cu nan tin un trend e ora cu un reduccion di cantidad di studiante na Colegio Arubano. Mas cu claro e atrobe den derecho di di propio directiva di scol cu no ta di acuerdo cu esey, nos e ora a yega na un momento unda mester a bay corte. Y nos a haya un vonnis den un kort geding. Awor nos ta evaluando pa wak si nos lo bay hiba esaki, pero atrobe esey ta discusionnan sano. Wak nos nos ta pidi, mi ta wòrdu pidi pa unda bo por reduci un budget sin afecta bo enseñansa, e calidad. Y juist no necesariamente bezuinig, pero realoca. So mi ta kere esey ta e palabra cu vooral ora nos ta papiando di enseñansa y e pot di enseñansa, nos ta mirando cu e ta un realocacion pasobra tin necesidadnan cu ta creciendo dia pa dia y tin cosnan cu nos mester sigui traha riba djele pa nos por mehora nos enseñansa. Ke men Mi ta di opinion y mi a bisa esaki for di comienso di e momento cu mi a drenta den funcion, mi ta kinan pa wak kico nos por haci cu loke nos tin pa rek e mas hopi posibel, pero na final di dia pa mehora. Esey ta un challenge hopi grandi. Identifica unda bo por kita, corta, pone akinan, reke, eseynan ta cosnan cu nos ta haci diariamente. Esaki tabata un di esunnan cu nos a bisa, ok, akinan ta unda nos por bespaar. Juist tin otro cosnan cu nos a duna adicional na e scol kinan. Summer school, nos a pone disponibel of nos ta trahando riba un IT'er, tin un rector nobo ta biniendo, nos a pone disponibel overtochtkostennan cu no tabata planea. Ke men tin camindanan cu unda mi ta bisa no, ami ke pone mas placa disponibel, pero e ta bin awo atrobe riba e principe unda ta necesario y unda ta e cosnan cu pa bo mes como un organisacion bo bisa ey akinan kisas ta unda nos por reduci of por ta nos por realoca akinan y pone un otro caminda. Esey ta e conversacion mi ta kere cu nos mester tin. Y den e caso akinan nos no tabata di acuerdo cu otro, nos no bay sigui wak e otro, e tur e con aki mester por tin espacio pa nos por papia. Manera mi a menciona, si no ta di acuerdo, tin otro camindanan pa cana, pero na final di dia e ta cu un solo meta den mente, con nos por mehora algo. Y esey ta e logica su tras, nos a bisa si bo tin menos studiante bo por, e ta mesun cos si si bo tin menos cliente y ora bo bo kisas bo no mester di mesun cantidad di tienda, e ta mesun e ta mesun cos. Y no pa kita un hende pero e ta simplemente no reemplasa ora un hende bay. Esey ta un di e maneranan di gobierno mes den tur su departamentonan. a hiba un maneho unda ta bisa oke no si si ta un funcion cu lo por worde haci den un otro forma, hendenan cu ta baha cu mechoen etc. No reemplaza nan. Un natuurlijk afvloei, esey ta cosnan cu nos a haci den e ultimo 5 aña. Y akinan ta unda nos ya atrobe no tabata tin un acuerdo cune, pero sigur esey no ta afecta relacion entre SMOA cu mi. Mi tin hopi respet pa nan y nan tin un tarea grandisimo. Nos ta depende riba e scol eynan pa hopi cos y nos kier sigui traha y pa wak juist un di e cosnan cu si nos ta wak cu ban wak cu nos por extra nos por duna nan pasobra nos tin e meta di mehora loke tin actual. O mirando cu nos ke yega mas leu cu nos enseñansa, nos sa cu VWO, HAVO ta e plataforma pa nos por yega na careranan mas halto cu dor di sa ta academicamente. Y na mesun momento nos ta mira cu e cifra ta baha di 2400 pa 1600. Esaki ta un dip hopi pisa. Nos ta papiando aki nanan di un cos cu ta mustra manera contraproductivo, cu mientras tanto cu nos ke pa nos muchanan yega mas leu, nos ta haciendo e situacion mas dificil. Y mi a comprende cu constantemente ta tin discusion entre MAVO y bo a yam'el e colegio akinan pa nos hinca nan dos den otro, con mester haci cu tur dos por keda contento, cu un ta sinti cu nan ta haciendo e trabou y e otro ta sinti cu e ta willing pa ricibi mas estudiante en lugar di bay bahando. Sí, esey ta e challenge sobra. Pero bo no ta mucho exitoso cu ne te ainda. Te ainda nos ta den atrobe un impasse, pasobra tin diferencia di opinion ariba obligacionnan. Kico ta e obligacion di un scol manera colegio pa cu e studiantenan aki? Nan ta wak cu tin un scol publico, pasobra esey ta Colegio San Nicolas awor ta cay bou di departamento of den e parti di scolnan publico, ke men p'esey tin tambe un di e factornan pakico e cantidad di studiantenan a baha, pasobra tin di nan a scoge pa bay Colegio San Nicolas, nan tin kisas otro maneho pa loke ta trata e doorstroming, e toelating. Atrobe nos mester sigui papia over di e temanan aki pa nos por yega na algo ku ta benefisiá no solamente un skol, pero kon e ta bai kontribuí na e landscape. Manera bo ta bisa, nos kier juist pa mas mucha por presta mihó i pa uiteindelijk haya e diploma di mas haltu ku nan por tin. Esei ta rekerí akseso na enseñansa sekundario, akseso na enseñansa riba kada un nivel ku ora mi kaba kinan mi tin un otro ruta pa bai ku e porta einan no ta sera pa mi. Esei ta mi meta, mi ta boga pa esei i mi ta kere ku pa den un interes general pa Aruba e ta hopi importante. I mi ta comprende ku tin resistencia pasobra nan ta bisa wel bo sa si muchanan no ta prepara nan no ta make einan. Einan ta unda nos ta wak e otro. Ami ta bisa nos tin un trabou ayori extra pa hasi pero e solucion no ta cera porta. I esei ta unda ya nos a keda i nos tin un conversacion pendiente ainda pa esei. Uiteindelijk mi ta bisa esaki ta un di e temanan ku segun ami no ta loke ami ta pensa e no lo ta loke Tom ta pensa, no mester ta necesariamente loke un schoolbestuur ta pensa, pero sino kiko nos tur ta pensa. Kiko riba un Loke ta pasa a lo largo ku nos ta betando e tendensia kinan ku muchanan e porta ta wòrdu será pa e tipo di enseñansa ei, ke men e solushon pa e persona hopi biaha ta pa bai traha. Na kaminda e ta haña e ta realisá ku su edukashon no ta bai hibando muchu kaminda. Anto ke ta bai pasa ta ke ta bai kuminsá skol nokturno. I nos sa ku esei ta un kos ku ta bai rekerí masha willpower. Bo mester hopi perseveransia bo mes pa banda di bo trabou, banda di bo famia, banda di kuida bo yunan. Anto ainda bo ta pasa kuater dia di e siman enanan sintá den banki siendo ku bo por a hasi el e tempu bo ta ta liber di tur obligashonnan. Sí.